Cempoknogor hatiwo tangi tongmani jorawo totrani rangchakni mala wanji bosokni borok bai sapru jaka khorokni bai obahaino pati muk belekino kotorongui thangka borjobasi laharo obahaino o pati mukno sejawoi belekino wana masingsa ungjaka ukuk susimita jomatiya totrani rangchakni mala bisia hangkono dam 30,000 ni upor obahai rangchakni mala thokna najama bagui belekino wana jaka belekino kapkha busajoni totrao kanjak rangchakni mala thokna najakmani Emini Monfor bara tongo. Monfor bara tongo bo jaga thana nai phaimani noro Champoknogoro mani sabo nong no bahai khaikiabo Wazi kene ki bai cha logu phai do angka ko stango ga kari bu khungni ki phai tong do kari khungni ke angke apro sachi sing ka tai tong ta nge ka tai tong phra nu ai hai chin ga ba ko si phai la ho ga ang ba mang ba ang bu long na hazali da o ai na na hazali ya nong ni kaimi bo jaga bo chin kam ka yang amar puro stin go ya bo Omor puro orna bara tong phai man ta sat trai phranggu engke 10 khongke khorok nei baik salok jak ke Baik salok jak. kene tulai ja sini reglia sini regli ya gari number ok norok bongni gari number nai malia hui sta Narok malia. ha ki ya bai hui tong engke nang tabuk tamo mane borong no tabuk tam kok sanai nang lokrong nang tam kok sanai mane nai ma thane bising tui nang tam kok ke sana muchung che samu so ta zo to no nu che sian ko tong bai jingi busuk damni ni je orang chak ai ke naman ba 30,000 maro ka 30,000 30,000 ko nang pai mane ta na talang jak mo hanim blena angke lang kha ka ta ha ang bispin ma ko phai lang ko sala gui ni bahai ke narok mangkha nang malano an chara si bai ka nar ma ka sida amba akha go bo Bai ke narok mangkha? buru ora khai phrong hai ke ro nya ra khang mane ni godana rom grau borok hal go na ka sang palang mane de borok godana romani pore mala romoi sapru kata hanim blena hai khai emni borok running emni borok running goda running on sung running go ka kar bi speed na ngtong ye de ngi bus kango ka kar bi phaija ko gor ungong sung nai phai tong na go Hai nang khana ta borak kari jara no